Misión, visión y valores. Una herramienta clave para motivar a los empleados. Al igual que construiríamos una casa partiendo de sus cimientos, la motivación de los empleados parte de poder implicarlos en la visión, misión y valores de la propia empresa. Si el empleado no los entiende, no los comparte, ni se identifica difícilmente, los defenderá con entusiasmo. Pongamos como ejemplo un equipo de fútbol, el cual tiene unos seguidores que defienden sus colores a pesar de que el equipo gane o pierda, y se enfrentan a cualquiera que se ponga en contra del equipo. Y eso ocurre porque comparten la misma visión, misión y valores. Ahora cambiemos de campo de juego y centrémonos en su empresa, y revisemos así su visión, misión y valores. ¿Cree que sus empleados los comparten? O mejor, empecemos por el principio. ¿Cree que sus empleados los conocen y los entienden? La visión, misión y valores de una empresa son como los colores de la camiseta de un club de fútbol, y por ello deben ser elaborados no como un papel más que poner en la entrada de la compañía, sino como los cimientos que permitirán que su empresa crezca fuerte y con unos empleados fieles y motivados que sientan y defiendan sus intereses. Su visión debe establecer las metas que su empresa desea alcanzar. Su misión debe identificar su valor en el mercado y sus valores deben definir su forma de trabajar para alcanzar nuestra visión. Como ejemplo, pongamos la empresa multinacional Ford, que defiende como visión convertirnos en la compañía principal del mundo de productos y servicios para el automóvil. Como misión, somos una familia global diversa con una herencia orgullosa, confiada y apasionada por proporcionar productos excepcionales y servicios. Y como valores, hacemos bien las cosas para nuestra gente, nuestro ambiente y nuestra sociedad, pero sobre todo, para nuestros clientes. Observen cómo se da relevancia a las personas, que son el equipo humano que forma el corazón de la compañía. Ahora, observe su hoja de visión, misión y valores, y piense si ésta tiene en cuenta a sus empleados en ella, y cómo los corresponsabiliza, dándoles la importancia que merecen, para que sean el motor de excelencia y cambio. Revísela, reescríbala, compártala y sométala a votación si es necesario, pero sobre todo permita que sus empleados se sientan identificados con ella a través de procesos de formación, coaching grupal o talleres de fidelización. En sus manos está convertirse en la mejor empresa, en la Champions League de su sector. Hola, ¿qué tal? El día de hoy en nuestra sección Menú Administrativo vamos a hablar de algo que todos debiésemos tener: objetivos. Por alguna razón los objetivos nos cuesta trabajo para diseñarlos. Un objetivo tiene características específicas. Metodológicamente nos dice que debe de reunir 4. Debe ser claro, debe ser preciso, debe ser focalizado y debe ser alcanzable. Para obtener esto, nosotros requerimos analizar 2 puntos. 1. ¿Dónde estamos? 2. ¿Dónde quiero estar? En dónde estamos es mucho más fácil, porque ya conocemos todo lo que ocurrió a nuestro alrededor. Cuánto costó, con quién lo hicimos, cómo lo hicimos, cuándo lo hicimos, etc. El determinar dónde quiero estar a veces resulta un poco más difícil, porque esto tiene tramos de incertidumbre. Esta incertidumbre radica en que no tengo una visualización adecuada de exactamente qué es lo que quiero. Y para hacer esto requiero determinar cómo, cuándo, dónde, con quién, cuánto, etcétera, etcétera, etcétera. Con las 4 características que ya dijimos anteriormente. Y como alguien dijo alguna vez, al barco que sabe dónde va, cualquier viento le es favorable. Y recuerda, administrarte no está pelón.
En esta sección debes analizar tus puntos fuertes y débiles en relación a tus competidores y desde el punto de vista del cliente. Es muy recomendable realizar una matriz como esta, en donde en las filas pones a tu empresa y a los principales competidores de tu negocio. Y en las columnas pones los 2 o 3 criterios que tus clientes tienen para decidirse sobre una empresa en particular. Aquí no es recomendable poner más de 3 criterios, ya que difícilmente un cliente utilice 4 o más criterios para definir. Veámoslo con un ejemplo de una tienda de indumentaria. Aquí nosotros hemos definido que los criterios del cliente son la calidad y el diseño de las prendas, el precio de las prendas y la localización de las tiendas. En nuestro caso, nosotros presentamos altas ventajas en cuanto a la calidad y el diseño de las prendas y desventajas con respecto al precio. De esta forma, esta matriz nos permite ver claramente las áreas en las cuales tenemos fortalezas y aquellas en las cuales tenemos debilidades en relación a la competencia. Recuerda que el objetivo de esta sección es conocer tus puntos fuertes y débiles para armar tus estrategias en función a ellos. Es todo un arcoíris de la innovación. El tema fundamental con el arcoíris de la innovación es el siguiente. Si ustedes innovan en un solo color del arcoíris, va a ser muy fácil de copiar por los competidores. La clave en la innovación es usar más colores del arcoíris para realmente crear una ventaja competitiva que sea difícil de copiar por tus competidores. Entonces, de pronto, ofrecer un nuevo servicio, pero a través de una alianza estratégica que el otro no tiene. Entonces, eso es lo que realmente te va a dar la ventaja competitiva en tu hotel. Mi nombre es Flint Loco y siempre he querido inventar algo increíble. ¡Auto volador! Así que cuando mi ciudad se vio en problemas, supe que era mi oportunidad de demostrarles de lo que era capaz. Conversión de agua en comida. Soy Sam Chispas. Parece que las cosas en su agujo ¿Sabes lo que eres, Flynn Loco? Eres un revoltoso. ¿Por qué no puedes ser como mi hijo Cal? ¿Qué hay? ¿Qué hay? Y cuando creí que mis días de inventor habían terminado, ¡realmente funciona! ¡Me encanta! Por primera vez en mi vida todos aman algo que yo hice. Yo quiero unos waffles. Carne. La gelatina es mi favorita. ¡A la orden! De Columbia Pictures y Sony Pictures Animation. ¡Mamma mía! ¡La máquina tiene mente propia! Entrarán al epicentro de una tormenta perfecta de comida. Prepárense para probar la aventura. ¡La pizza nos está persiguiendo! Debo detener la máquina. El destino del mundo depende de mí. Lluvia de hamburguesas. Hijo, ¿puedes decirme que tienes esto bajo control y que no terminará en un desastre? ¡Lo tengo bajo control y no terminará en desastre! Está a punto de aplastarlos una mazorca gigante. ¡Oh, no! ¡Gominola! Chris Garner hacía todo lo posible por su familia. No lo necesitamos, Chris, no hace falta. Pero todo lo posible no era suficiente. Amigo, tengo 2 preguntas para usted. ¿Qué es lo que hace y cómo lo hace?
Soy agente de bolsa. Agente de bolsa, oh. Oiga, le presto mi coche para el fin de semana, pero lo necesito aquí el lunes. Pague el aparcamiento. Necesito el alquiler, no puedo esperar más. Tiene que largarse mañana por la mañana. Aún recuerdo aquel momento. Solo quedaban $21 en mi cuenta del banco. Era mi última oportunidad de llegar a algo. Tienes que confiar en mí, ¿vale? Ya confío en ti. Conseguiré un trabajo mejor. A ver si le encuentro una solicitud para nuestro meritoriaje. No había sueldo, pero era un camino hacia otro lugar. Mamá se marchó por mí. Mamá se marchó.